begréissen iech zu enger neier Episode vu Splatoon 2, der Octo Expansion. Lech hat mir wierklech e saugudde Part an haut hu mer eis bësse schonn virdrunner gefaart. Am Schiessbudenweg musse mer all Ziler innerhalb vum Zäitlimit zerstéieren an dir wësst sou Ziler innerhalb vum Zäitlimit, eieiei ech hunn schlecht Memories, schlecht Erënnerungen. Ech kréien, ech muss am Snipen. An ech fäerte ganz, dat ass just op eng Plack. What? Oh mein Gott, wirklich. Wirklich. Oh nee. Okay. Ech hunn de Case, wat ech dat elo scho rëm gesinn. Bon, mir hunn Tick krut. Geet elo virun oder? Oh, Kanner. Ja, nur dass just eng Dier kréien oder wat? Äh, sinn der just 5 mä. Gutt, da just 300 Blech. Miss mir huet awer wierklech zu Flair, also am Sënn vun Zielgenauigkeet gëtt rëm gestärkt. An dat schéngt mer awer wierklech e bëssen hinzekréien. Ja, mir kréien Licht sie hin. Am Sinn vun mir hunn eis awer e bësse verbessert. Oh, mir hunn Tico da lo nach een. Wat maan se lo? Wat maan se? Maan dat do? Dat ass net hire fucking Eescht. Dat ass net hiren Eescht. Oh, Nintendo. Ech hunn Tick krut. Okay, ähm... Wann du wierklech iwwerhaapt net snipe kanns, bass de hei op Lëtzebuergesch gesot gefullt. Awer richteg sou gefullt. En interessant Level awer. Ähm, ech hu mech elo, hunn ech mech gutt ugeluecht? Ech weess et net. Jiddefalls, dat war den 71. vun 80, déi mer konnte kréien. A mir kréien hei da sou e klenge Frech, de bekannte Graffiti. Et soll e Bier sinn, okay. Also jo. Mir sinn also beim Hascha am gaang e puer Graffitis, typesch Splatoon 2 Graffitis ze sammelen, déi och als Sticker net sou schlecht wieren am Real Life, géif ech mol einfach behaapten. Sou, sinn iwwerrascht, dat mer elo schonn no 3 Minutten an puer Sekonnen ee Level hannert eis hunn. Zäitlimit vun enger Minutt hätt ee kënnen och méi krass maachen, sot ech mat 30 Sekonnen. Mat der, mam Kunstforum musse mer elo bësse mole ginn a mir mussen eis de Wee bis zum Zil fräi fierwen. An ech menge mir maachen et direkt, wëll mat bësse Gléck, wa mer elo net hei op d'Schnëss falen, op Lëtzebuergesch gesot, kréie mer haut vläit eise véierten Dingsbums. Mir mussen mam Hydrant. Mam Hydrant musse mer eens ginn. An dat do gesäit elo schonn zimmlech creepy aus. Ah, ech gesinn scho kommen. Ah. Kann ech so iwwerhaupt... Nerv mech net. Da ass keng Zäit, keng Time Constraint. Da haben wir... Da kann ich am Fong dat do probéieren. Ich kann, ich kann net drop bleiwen. Da muss man so vläit fueren, ne? Na, net gëtt okay. Oder doch, mir probéieren dat lo. Ech weess net, ob dat do iwwerhaapt gutt soll sinn. Bitte nicht nachmachen. Dat ass sou e klengen Trick. Deen, deen ech mer ugewinnt hunn. Et huet zwar elo komplett creepy ausgesinn, komplett blöd, komplett behämmert. Hei leeft hei näischt. Dat heescht, dat ass einfach... Ja, wat ass dat hei elo? So, no riets an no lénks kucken. Flott. Dat heescht, ech gi mol erëm erof eng Kéier. Do komm ech jo guer net hin. Ach, ech hunn eppes gesinn. Die kann ich och net ofhiewen. Interessant, interessant. Also... So, do maache mer dann och erëm eng Kéier den Trick. Also hei huelen ech jo emol un. Ass näischt. Voilà. Oh, ech mengen, dat kéint duergoen vun do ënnen aus gekuckt, fir drop ze schéissen. Da misste mer éischt hier eropkommen. Yes, da komme mer erop. Okay. Ähm, huet e bësse konfus ausgesinn den éischte Moment, well ech do déi, den, den do Tuerm net verstan hunn. Ech hoffen, dat do war kee Feeler. Also den do Tuerm mécht iergendsi kee Sënn. Kënne mer eis erofdrécken? Oder kraze mer of, ja. Oh, ech Iesel. Ech Hammel op Lëtzebuerg gesot. Ja, okay, du muss du muss do eng Kéier erop vläit, fir eben den Déngens ze kréien. Nee, verstinn ech hei net, wat hien hei verluer. Absolut so Nonsens. Ah, ech man och Nonsens. Konzentréier dech mol, du. Du Let's Player do. Awer en interessant Level. Ähm, ich muss heiansdo e bësse méi iwwerleeën, wéi ech schwätzen. Dat ass ëmmer gutt. Gëtt awer nach richteg interessant, wéi ech dat Level elo och schon analyséieren. So, da kucke mer dat elo mol eis un. Da maache mer elo vläit dës Kéier richteg a mer sprange mol als éischt riicht drop. Mer bleiwe mol drop stoen. Da gi mer einfach erof herno. An net hei esou eis erofdrécke loossen. Do ass elo näischt méi ze maachen. Ech weess net, wat soll et sou fir Géigestänn sinn. Ja, der können noch besser machen. Bon, wir haben Checkpoint erreicht. Ähm, eng ganz interessant Passage, wo ich ja ein bisschen die Logik kann drin sichen oder vermissen. Geht's da rauf, du? Ähm, och hei erëm. Se mécht Gott sei Dank elo, ech hat scho gefaart, se giff eng aner Faarf elo déi aner Säit maachen, da wär et wierklech komplett asozial ginn. Mol kucken, ob mer dat do nach hikréien. Ja, dat kréie mir hin. An hei hänke mer dann. Säitlech schwammen ass net sou meng Konscht, wësst der dat. Mee hey, mir kréien et hin an dat ass de leschte Checkpoint. Gëtt dat do eppes? Dat huet kee gesinn, gell? Ass et sou geduecht? Oh mäin Gott, dat war wow. Nee, de Spaass hält séier op, mengen ech. We have balls. Also richtig balls. Ähm. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. So, da mal eng kucken, wat musse mer hei maachen. Kënns du iwwerhaapt dohinner? Ja dach, du kënns dohinner. Just mir kommen elo net méi dohinner. Da, do war... Ähm, jo. War net do virdrun eng Plack? Respekt. Okay, déi Dénger si sou, dat ass och sou geduecht. Eng Aart Propeller bréngt eis dann zum Zil. Och hei erëm fannen ech awer kuerz Level. Vläit och net ze kuerz am Sënn vu wann s de dat Ganzt do net erausfënns. Ech soen der éierlech, bei mir war et zimlech random hei de Kunstforum fir do drop ze kommen. Ass et awer wierklech schon hei gelevelt an Ech hu bëssen d'Gefill den Hasch ass rëm ze vill gehetzt am Sënn vun se wollten do nach eppes bäifügen an et huet misse rucki zucki goen. Sou, neien Eintrag am Chatluch, ech soll erakucken. A mir kréien och haut dann eppes Weideres, nämlech mir hunn elo den Hasch kompletéiert mat de mat de Souvenirs. An et ass dat 8 Set wat mer kompletéieren. Wann een nëmmen esou liewe kéint wéi mir. Tjo, also Schicksal, mir sinn d'Nummer 8 a mir huelen eis 8 Souvenir Belounung hei huele mer un eis. Hei kann man de Mercent ausdrécken an e Symbol vun der Dankbarkeet erkenne mer. Mir kréien dann d'Opa-Joppe, also d'Jackett vum Bobche kréie mer dann. Ja, Dreim, Dreem sinn net endlos sinn d'Nuecht. Also mir kënnen eis, denken ech, geschwë sou wéi hee verkleeden. Sou, mir kucke lo mol nach, wat mer hei dann fräigeschalt hunn. Nämlech den 72. Géigestand, de Mister Max. An äh, domadder den Hasch, wéi gesot, kompletéiert. Den I kënnt elo och nach op eis duer an dann de J. Also mir hu wierklech, boah, ech weess net, ob ech scho virun der Summervakanz vläit fäerdeg ginn, ne, mam Let's Play. Well mir si lo eréischt Mëtt Mee, wou dat hei erauskënnt, mengen ech. Ja, dach, mer si Mëtt Mee. Well mer hunn den I och schonn 3 Levele gepackt, domadder zwee Zecke gehat. Dat gëtt wahrscheinlech eng Offline-Geschicht. Ja. Mir kucken eis elo no den zéngten un. Ech huelen un, oh, et kéint nach en Chatlog zwar do kommen. Ähm, een hat ass erëm do, d'Mac Princess. Wat geet ab? Yo. Hat ass. Do waren Oktolinge. D'Oktorianer si komm. Ja, also do ass erëm bëssen dann den, den grousse Revierkrieg tëschent Okle, Oktoling an Inklinge. D'Revierkämpf si si wéi Sport. Job bei der Ger Bär Bär GmbH gëtt hei erwähnt, ja. An wat mer méi séier erauskommen, dat mer eis méi séier erëm kënnen an d'Kämpf schloen. An ech hu e bëssen d'Gefill, et mir si wierklech awer elo um Enn vum Let's Play scho bal ukomm. An ech kucken op d'Zäit, mir hunn 13 Minutten. Mir maachen elo dat véiert Dingsbums, den Depot C. Versiegelt Dingsbums gi mer da sichen. An da kucke mer eis d'Saach un, wat vläicht storyméisseg op eis duerkënnt. Ech soe lo folgend, Wann ech elo mierken, dat do eng Story, eng Wall of Text kënnt, da maachen ech e Cut dertëscht an ech wäert eng Kéier e bësse roueg sinn. Mee ech menge mat 13 Minutte kënne mer eis elo eraschloen, well ech net weess, wat op eis duerkënnt. Also, mir ginn de véierten Dingsbums sichen, woumadder ech net gerechnet hat, dat et esou séier giff goen. Normalerweis misst hei kee Géigner näischt sinn, mee och ho bleiwen ech bei der Kritik. Ech hätt mer hei e bësse méi Bossfight-méisseg virgeschlo. Am Sënn vun, du muss nach dat Dénges erkämpfen. Also mir kréien hei dann den Deckel fir eisen wuertwiertlech Mixer, dee mer maachen. Et gëtt wierklech e Mixer. Voilà, e bëssen nach getrollt. An dann, tada, den Deckel ass do. E Selfie erëm maachen, ihr kennt jo, dat kënnt awer eng fliegende Untertasse sinn, dat do als UFO, setzt den décken Inkling dran. Äh, ja. An, an den Tram domadder, an lass geet et. Gesäit awer elo wierklech komesch aus. Bon, ech si lo gespannt, wat vun der Story kënnt. Gléckwonsch, du hues dat lescht Dingsbums fonnt. Du liebe Güte, ech muss zouginn, ech war mer net sécher, ob ech dat giff packen. Ah, merci erëm fir déi Confiance, déi ech hei kréien, hei am Land. Mee bon, dann féieren ech dech mol an d'Land vun der Verheissung. Komm mol hei mat, wann ech gelift. Ah, da geet den Telefon, klingelingeling. Wéi steet jo, do wärs de Cello. Ech gi mol drop. Mir ginn d'Land der Verheißung eis elo kucken. Ech wëll dohinner. Dee Wee steet mol op an ech hoffen net, datt dat do eis elo d'Story killt. Okay. Da werde ich mal Smoothie machen, ja. E Mixer gëtt zu engem Uf. Oh oh. Ja, dat ass. Zugang ass blockéiert, ja. Not bad. Oh, nice. Ass dat do d'Rettung? Nice! Richteg nice. Mir sinn nach ganz. Dat war wierklech knapp. Yay, d'Noutsignal huet funktionéiert. Nummer 3. Wou hues du dann déi ganz Zäit dech verstoppt? Dat ass Nummer 3, déi mer déi ganz Zäit gesicht hunn. Oh nee, Nummer 3 ass ausser Gefecht. Wat ass dat dann? Een C-Komp fir Ugestellte vun der Kamabo a Co. Äh, wat? E klengen Moment, ech versichen Zougrëff drop ze kréien. Dat si Plähn fir d'Testgelände vu Kamabo, Kambo a Co. Ech weess net. Klappt gutt, wéi ech. Déi sollten eis bei der Flucht hëllefen. Wierklech? Ech wosst dat, dat dat eis net am Stach léisst. D'Lach ass e gudde Startpunkt. Géi du scho mol ervir, ech bleiwen hei a bis hien op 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 geet. Jo, okay. Äh. Äh, ja. Okay. Ähm. Ich muss oppassen, dass d'Géigner mech net mierken. An ech hu e bëssen d'Vermuddung, dat ech dat hei ze laang dauert. Duerfir maachen ech d'Folgend, Ech maachen elo Cut an ech huelen déi nächst Folg awer direkt hannendrop op. Maacht et gutt, bis d'nächst Kéier. Ciao, ciao.